Nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra. Y es solamente en su palabra que podemos seguir adelante y que la gracia de nuestro Señor pueda trabajar en nosotros. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 284. Himno 284, la historia de Cristo diremos. La historia de Cristo diremos, que dará al mundo la luz. La paz y el perdón anunciamos, comprados en cruenta cruz, comprados en cruenta cruz. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo cantemos, melodías dulces cantar, un tono alegre tendremos de Cristo en Navidad, de Cristo en Navidad. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. La historia de Cristo daremos al mortal que va sin su amor. Que Dios dio a su Hijo diremos, y hallamos en el favor, hallamos en el favor. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. A Jesús todos confesaremos, Él nos dio su gran salvación. Por Él al Señor dirigimos con fe toda oración, con fe toda oración. Nos quitó toda sombra densa, alejó nuestra oscuridad. Él nos salvó, nuestra paz compró, nos dio luz y libertad. Sí, realmente hemos sido comprados por la sangre de nuestro Señor Jesucristo. Y esa sangre preciosa la cual derramó en la cruz, pagando así por nuestros pecados y dando fin hacia el pecado mismo. Solamente por esa sangre preciosa podemos presentarnos ante el Padre con un corazón limpio, justo, santo y perfecto. También así mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook, con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, Misión Buenas Nuevas Bolivia, y así también pueden enterarse de las diferentes actividades que tenemos en la misión y en la misma iglesia. Por eso se les recomienda poder compartir, comentar, dar un like, y eso ayuda mucho para poder difundir el Evangelio también. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 110. Himno 110, En la Cruz. Herido triste a Jesús, postrele mi dolor. Perdido errante vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, oh primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, lo primero, y las manchas de mi alma fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sí, realmente hemos lavado. Jesucristo lavó nuestros pecados, volviéndonos más blancos incluso que la nieve. Y por ese amor y esa misericordia la cual tuvo hacia nosotros, es que nosotros también tenemos la salvación. Vamos a cantar una última alabanza, pero también así mandamos saludos a los hermanos que sintonizan en Radio Jerusalén la emisora que está a las 24 horas del día compartiendo la palabra y el Evangelio alrededor del mundo. Sí, vamos a cantar una última alabanza antes de que pase el presentador. El himno número 275. Himno 275, lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, eso al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y eso al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí, hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso esta mañana al presentador, hermano diácono Gregorio Cari, el cual nos va a dirigir. Muchas gracias. Hermanos, buenos días. Damos gracias a Dios esta mañana también por reunirnos, ¿no?, a todos los hermanos aquí en el servicio dominical. Vamos a iniciar esta mañana con una oración. Vamos a invitar para esto al diácono Jacinto Yujra. Él nos va a dirigir en una oración para este servicio. Buenos días, hermanos, hermanas, buenos días. Y esta mañana vamos a orar a Dios. Padre Dios, te damos gracias, Señor. Hoy domingo, día de la alabanza a Dios. Padre, hoy también le agradecemos porque usted nos trajo a la iglesia, Señor. Y también puede, Señor, nuestros corazones estén dispuestos para recibir la palabra, Señor, para que a través de la palabra usted puede trabajar en cada vida, Señor. Padre, así también queremos orar por el terreno, Padre. Este tiempo, Señor, como la dueña está dispuesto para vendernos, Señor. Solamente usted puede dar ese corazón, Señor. Y nosotros también estamos dispuestos para ya tenerle el lugar y preparar todas las áreas que necesitan el lugar, Señor. Padre Dios, ese es el sueño, Señor, de nosotros, Padre, para que usted puede darnos todo eso, Señor. Una cocina grande, un lugar, un salón amplio, todo esto, Padre. Solamente oramos a ti, Señor, todo esto, Señor. También, Padre, por los que vienen ahora, Señor, por la visita del pastor Sin en el mes de abril, Señor. Oramos por el siervo que usted mismo traiga, Señor, a Bolivia y cuide su salud también, Padre. Padre, escuchando tu palabra, nuestro corazón se alegra, es contento. Pero cuando nosotros somos engañados por el pensamiento, Señor, sufrimos también, Padre. Padre, continuamente usted nos guíe, Señor, a través de la iglesia, para que podamos avanzar en la fe, podemos tener por la fe las cosas, Señor. Gracias, Señor, así queremos agradecerte en esta mañana, orando en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, esta mañana estamos agradecidos a Dios también por traernos a la iglesia y también, ¿no?, la vida de creencia, nosotros y siempre recibimos o vemos el trabajo de Dios para eso, ¿no? Dios trabaja por la palabra y también, ¿no?, muchas veces Satanás trabaja, pero por los pensamientos. Y así, por eso siempre debemos compartir los testimonios, ¿no? Esta mañana vamos a invitar también para que nos comparta el testimonio el diácono Wilber Ríos. Él nos va a compartir esta mañana. Sí, buenos días, hermanos. Buenos días, hermanas. Sí, me tocó el 8, ¿no? Sí, por la gracia de Dios estoy aquí adelante. Yo ya recibí hace más de 20 años la salvación, ¿no? Y por gracia de Dios estoy permaneciendo en la iglesia. Aunque he tenido dificultades, problemas, todo, pero Dios hasta ahora me tiene en la iglesia. Situaciones feas vinieron a mi vida, ¿no? Pero Dios siempre me ha sacado, siempre me ha ayudado. También la iglesia. Yo quiero leerles una parte, San Mateo, capítulo 28, el versículo 20. Voy a leer. Enseñándoles que guarden todas las cosas que no os he mandado, y he aquí, yo estoy con vosotros todos los días hasta el fin del mundo. Amén, dice. Entonces, ninguna situación, ningún problema es problema, ¿verdad? Porque, ¿qué dice? En donde sea, donde estás, problema, situación, aflicción, ¿qué dice Dios? Yo estoy contigo hasta el fin del mundo, dice. Entonces, muchas veces he querido solucionar yo por mi fuerza, ¿no? He querido solucionar, he querido también avanzar, pero no he podido. Siempre tenía que recurrir a Dios. Dios fácilmente podía ayudarme para poder solucionar. En este tiempo también, hace un poco de tiempo, yo he sido nombrado diácono, ¿no? Pero No es que porque yo soy bueno o soy algo, ¿no? O soy mucho tiempo. De verdad, es por la misericordia de Dios nada más. Pues, muchas veces yo decía, ¿no? ¿Por qué diácono? Si no soy importante, no soy nada. Pero una cosa me pude dar cuenta. Cualquiera de nosotros, si recibe la gracia de Dios, puede avanzar. Pero mirando, ¿no? Mirando la iglesia, mirando. Yo nunca preguntaba, pastor, ¿cómo vamos a hacer esto así? Pero ahora tengo que preguntar todo. Pastor esto, pastor esto, pastor así, así. De verdad se siente más feliz. ¿Por qué? Porque cosas que no sabía, estoy aprendiendo. Cosas que nunca mandé un comunicado. Pero ahora aprendiendo, ¿no? También humillando, bajando el corazón, puedo aprender a ver, ¿no? Aquí en el versículo dice, y he aquí, yo estoy con vosotros, dice. Es esa parte muy importante, ¿no? Nosotros leemos fácilmente, ya yo estoy con vosotros todos los días, así. Queda hasta ahí nomás. Pero sale esta palabra, yo estoy con vosotros, dice. No solamente conmigo, ¿verdad? Sino con todos nosotros Dios está. Cada día, dice. Entonces muchas veces que abandona somos nosotros, no Dios. Dios siempre va a estar. Ahora por eso estamos también orando para la compra del terreno. De verdad es, a nuestra vista es imposible. No se puede nada hacer, siempre hay trabas. Pero para Dios todo es posible, ¿sí o no? Todo es posible. Muchas dificultades vienen así medio, no podemos solucionar. Entonces, pero Dios, para Dios es posible solucionar. Yo doy las gracias de verdad. Ayer también tuvimos la visita de Pastor Andrés, el área 7, ¿no? Ahí nos compartía, pastor. Ya hasta los últimos días, dice. ¿Qué tenemos que hacer en este tiempo, en esta vida? ¿Engordar? ¿Enriquecerse? Miren, en cualquier momento llega la hora. Más hacer, dice, avanzar en el Señor. Confiando en el Señor podemos avanzar, evangelizar. Muchas cosas se pueden hacer. Hay muchas cosas para hacer en la iglesia. Pero nosotros, ¿qué hacemos? Dedicamos a nuestro sí mismo. Por eso yo pude dar gracias a Dios porque de verdad, aunque mi manera decía, ¿no? Somos 3 zonas y llegarán 10, 20, así. No pensé que iba a llegar. Entonces estábamos como 30, así. Yo veía como el corazón del siervo se alegraba, ¿no? Daba gracias a Dios porque de verdad muchas personas, no sé, en las zonas, en las áreas, están avanzando. Por eso, como en el caso mío, yo no he, ni siquiera he cursado secundaria, pero y de verdad estoy guiando la zona 8 y también encargado de área, al diácono, encargado de limpieza, todo, muchas cosas, ¿no? Solamente por la gracia de Dios, por la gracia de Dios puedo avanzar. De verdad yo a veces me siento muy inútil, ¿no? ¿Por qué no sé todo así? No sé todo. Hay otros hermanos que saben bien hacer esto, pero ¿por qué yo no puedo así? Así me siento. Pero encontrando la gracia de Dios, Dios me hace avanzar. Yo decía a los hermanos, no, en mi corazón ha quedado la puntualidad. Eso ha quedado, ¿no? La puntualidad, ya también hablaba pastor. El horario es muy importante en nuestra vida. Si nosotros no somos puntuales, nos comprometemos tal hora, no cumplimos, está mal. Horario, horario, ¿no? Es muy importante en nuestra vida, hermanos. Por eso, pastor, ¿qué decía? Dios es de orden. Esa parte, ¿no? Esa parte es muy importante en nuestra vida. Parece sencillo, pero ¿cómo aplicamos? A nuestro trabajo bien aplicamos, pero para la iglesia no aplicamos así. Al contrario debería ser. Aplicar para la iglesia bien, horario. Pero no hacemos así. Hermanos, yo quiero que esta parte también, todos los días, ¿no? En la hora piadosa Dios está trabajando bastante con cada uno de nosotros. También con los hermanos, las hermanas en diferentes áreas está trabajando. Yo quiero que también oren por cada uno de nosotros, ¿no? Que de verdad, muchas veces yo no puedo, ¿qué hacer? A veces quiero salir, escapar así. Ya no quiero nada así. Pero Dios tiene misericordia conmigo y para poder permanecer en la iglesia, ¿no? Si sigue Dios, nosotros seguimos la palabra de Dios. Hay una promesa que sale en la Biblia. Buscad primero el reino de Dios, dice, y lo demás será añadidura, dice. Pues esa promesa también está en mi corazón, ¿no? Primero el reino de Dios. Y todo voy a tener, dice. Todo. Entonces yo quiero que ustedes también tengan esa promesa, ¿no? Muchas gracias, hermanos, por escucharme. Gracias, diácono. También Dios nos permite reflexionar esta mañana, ¿no? Como diácono decía, tenemos que tener un orden. Y así también otro testimonio tenemos esta mañana. Esta vez la hermana Andrea Vargas nos va a compartir su testimonio. Sí, buenos días, hermanos. Después de mucho tiempo, ¿no? Voy a testificar y bueno, quería testificar un poco. Yo llegué a la iglesia más o menos a los 14 años. Era adolescente y llegué a través de mi madre, ¿no? Cuando somos adolescentes, jóvenes, niños, no llegamos por nuestra fuerza, ¿no? Porque nosotros necesitamos, llegamos a través de nuestros padres. Y bueno, ese tiempo, aunque era de 14 años, tenía mucha condenación. Pensaba, yo miento, robo, así, ¿no? He cometido muchos pecados. Entonces yo no podía creer en mi corazón como Dios me había salvado, ¿no? Aunque escuchaba, me predicaban, pero en mi corazón no se sedimentaba, ¿no?, la palabra. Hasta que una vez una seminarista me dijo, la salvación no es algo que se siente, simplemente es algo que se puede creer, que debes creer. No parece cierto, pero si tú crees en esto, realmente puedes entender el corazón de Dios, de cuánto nos ha amado para salvarnos, ¿no? Entonces recién yo pude entender, yo no necesito tener un sentimiento de que Dios me ha salvado y ser muy alegre, ¿no? Gritar a los a siete vientos, sino simplemente creer, ¿no? Y otra vez de Hebreos 10:17 dice, ¿no? Añade, nunca más me acordaré de tus pecados y transgresiones, decía. Yo pensaba, pero mañana voy a mentir, mañana puedo hacer esto, yo sigo siendo pecadora, así, ¿no? Pero dice, nunca más. Entonces yo a través de esa palabra, aunque mañana pase lo que tenga que pasar, Dios dije, nunca más me acordaré. Es como que tapó, nunca más así. Y a través de esa palabra podía recibir la salvación, ¿no? También, desde muy joven, estando dentro de la iglesia, Dios intervino, ¿no?, mi vida, estando como a los 19, 20 años. Aunque yo venía aparentemente a la iglesia, servía dentro de la iglesia, pero mi corazón no estaba conectado con el corazón de Dios. A través de una intervención que Dios puso en mi vida fuertemente, realmente pude ver la misericordia de Dios en mi vida, ¿no? Quería leer una palabra en Isaías 54:7. Justamente dice, ¿no? Por un breve momento te abandoné, pero te recogeré con grandes misericordias. Esta palabra se podía sedimentar bien en mi corazón, porque yo sentía la intervención de Dios en mi vida muy dura y me costaba aceptar. Pero pasando el tiempo yo puedo ver, con grandes misericordias te recogeré. Y puedo ver eso en mi vida este tiempo, ¿no? Dios me permitió restablecer mi vida, mi familia, mis hijas. Este tiempo también puedo ver cómo mis hijas conectan con la iglesia, cómo ellas tienen esa felicidad, aunque en principio, no quiero ir a la iglesia, ellas no querían, preferían estar en casa, ¿no? Pero este tiempo hay que ir a la iglesia y ellas muy felices, y cuando les decimos, hay que irnos, como se enojan, no, yo quiero quedarme más. Entonces puedo ver cómo Dios a través también del corazón de los padres, los hijos también se pueden conectar, y este tiempo está trabajando fuertemente, ¿no? En mi corazón, en mi vida, porque a través de varios cargos me obliga como a buscar la palabra, a ver, ¿no? Y no hacer con mi sabiduría, no hablar según mi palabra, sino ver, cuál es el corazón de Dios, qué corazón tiene Dios para mí, para mi vida, para mi familia, o a través de las responsabilidades que me dan, ¿no? Es como que, ¿por qué? Hay que pensar más profundamente, aunque a veces yo no quiero, ¿no? Pensar profundamente, solamente quiero hacer rápido, sencillo y vivir tranquila, pero Dios no quiere eso para mi vida y me obliga, ¿no?, a avanzar constantemente, aunque no quiero, pero Dios dice, ya hay que avanzar, hay que hacer. A veces entra, ¿no?, el peso, pero veo que después realmente hay gran felicidad, gran regocijo, ¿no?, en mi corazón. Eso quería testificar. Gracias, hermanos. Sí, gracias, hermana. Esta mañana también vamos a ver un video de la Universidad de Gimcheon. Esto especialmente para los estudiantes, ¿verdad? ¿Solo sigues a la multitud? Bueno, si te apegas al status quo, nada cambia. ¿Esto es posible? Si construyes tus propias habilidades, el cielo es tu límite. ¿Piensas que puedes perseguir tus sueños? No, yo voy a construir mi sueño aquí. Porque nosotros tenemos una universidad que transforma el potencial en posibilidades. Universidad Gimcheon, un nuevo universo de posibilidades. Universidad Gimcheon. La ley de la atracción que mejora tu potencial comienza con un objetivo claro. Nosotros tenemos un objetivo muy claro. Es ser la universidad donde los estudiantes son los más felices. Nosotros creamos un futuro feliz para nuestros estudiantes al guiarlos desde su formación educativa a un empleo satisfactorio a través de una tradición duradera y experiencias acumuladas. La Universidad Gimcheon es el centro de la educación coreana, conectando la región del mundo. Está comprometida con la innovación en educación, gestión y colaboración entre industria y academia. Proporcionaremos apoyo práctico e inquebrantable para convertir a los estudiantes en líderes a nivel mundial. La Universidad Gimcheon es una universidad de 4 años especializada en enfermería y ciencias de la salud, con más de 45,000 alumnos a nivel nacional. Reconocidos por nuestras excepcionales tasas de empleo, somos una universidad integral que posee el mayor número de programas relacionados con la salud. Su conveniente ubicación, con un excelente servicio de transporte y un hermoso campus, semejante a un parque, enriquece la vida universitaria de nuestros estudiantes. Y eso no es todo. La era de la IA. Cultivamos la creatividad y los talentos multidisciplinarios, los cuales nos convierten en una universidad esencial para la comunidad local. Valoramos a cada uno de los estudiantes y los impulsamos a convertir grandes sueños en grandes posibilidades. ¿Cuál es la clave para desbloquear el potencial? El apoyo inigualable al crecimiento. En la Universidad Gimcheon, el aprendizaje genuino nunca termina. A través de la innovación en educación, hemos presentado un sistema superior, autodirigido y centrado en la educación multidisciplinaria. Nuestro sistema académico flexible es personalizado para cada estudiante, equipándolos con habilidades y cualidades que son buscadas por las industrias de la región. La Facultad de Cuidado Humano. Cultivamos profesionales con integridad, habilidades prácticas y un fuerte sentido de propósito. La Facultad de Atención Sanitaria, pioneros descubriendo nuevos horizontes con tecnología de vanguardia y conocimientos especializados. La Facultad de Enfermería, una institución certificada, prepara enfermeros con liderazgo mundial. La Facultad de Convergencia de Innovación Local fomenta el talento de clase mundial a construir el futuro. Son nuestra comunidad. A través de nuestras 4 facultades, 20 departamentos y una división, los estudiantes nutren sus aspiraciones, donde su admisión los dirige al empleo asegurado, sin problemas, proyectando un futuro feliz. Ofrecemos becas a todos los que se atreven a soñar y los dormitorios del campus, disponibles para acoger a todos los alumnos de primer año, ofrecen un costo de vivienda muy accesible. Mientras estén estudiando aquí, puede que encuentren desafíos y dificultades, pero si los enfrentan con una mente abierta y con compasión a otros, creo que incluso el estudio puede convertirse en una experiencia que disfrutarán. Habrán altibajos, pero espero que el precioso corazón que tienen ustedes surja y los transforme en estudiantes que construirán la próxima generación de una hermosa manera. ¿Qué futuro estamos construyendo con las posibilidades de la Universidad de Gimcheon? Una institución global que intercambia y coopera con las instituciones extranjeras y se proyecta al mundo como el centro de la educación coreana. Como una universidad especializada dedicada al éxito estudiantil, fomentando talentos en la convergencia de la atención médica a través de la innovación digital. Juntos abriremos un universo de nuevas oportunidades en un mundo más amplio, uniendo la región y el mundo como el centro de la educación coreana. Universidad Gimcheon. Sí, hermanos, todo está preparado, así como nos transmiten los siervos, y todos los interesados también pueden recabar información en la oficina, hermanos, para esta universidad. Esta mañana tenemos la presentación también del grupo Canto Esperanza. Ellos nos van a interpretar 2 alabanzas, En el Monte Calvario y Salvaste a mi alma. Vamos a recibir con un fuerte aplauso, hermanos. Sí. En el monte Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Y yo quiero esa cruz, donde murió mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Hoy yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción, pues en él ella llevó el Cordero de Dios, de mi alma la condenación. Hoy yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Jesús, salvaste mi alma y mi ser. Me diste nueva vida, esperanza en mi vivir. Ahora dame fuerzas para no alejarme de ti, mi Jesús. Sí, Dios da talento, ¿no?, a los hermanos para compartirnos las alabanzas. Y así también, hermanos, y esta mañana también tenemos otra presentación, Coro Nueva Alegría. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas también, Mi Dios y Yo, y Toda mi Alegría. Sí, mientras preparan también, ¿no?, podamos orar por los hermanos, por el Grupo Canto de Esperanza, también por el Coro Nueva Alegría. Tal vez parece fácil, ¿no?, presentarse, pero muchas veces hay dificultades de preparar todo eso, ¿no, hermanos? Entonces, esta mañana recibamos con un fuerte aplauso a Coro Nueva Alegría. Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada del mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Sí, gracias al coro Nueva Alegría. También, ¿no? En esta semana hubo ahí un culto de despedida también, ¿no? De un hermano que falleció su mamá. Y estuvimos también allá, ¿no? Por viendo su familia, siempre esas situaciones que a veces acontecen, ¿no? Trae mucho dolor, pero en este caso su mamá recibió la salvación, entonces estaban también no contentos, ¿no? Pero sino con una esperanza, porque también pastor compartió allá la palabra de Dios esa noche y así. También muchas veces nosotros tenemos dificultades, pero Dios siempre va a cuidar. Hay una palabra que dice, ¿no? Eligió a los 12 para que estuviesen con Él. También a todos nosotros, ¿no? Dios nos eligió para que podamos estar con Él, hermanos. Esta mañana también vamos a tener la palabra, ¿no? Y para esto también vamos a poner nuestros celulares en silencio o en modo vibrador para escuchar la palabra de Dios sin interrupciones. Y Dios a través de el siervo de Dios nos hablará y nos compartirá su palabra esta mañana. Y esta mañana vamos a invitar al pastor Andrés Lim, él nos compartirá la palabra. Aski alwatakipan hilana Culiacanaca. Primero de Samuel taqt'asipqañana, capítulo 15, unut qalt'apqañani leyt'apqañani. Samuel Bruta chunka pisqayuq t'aqapi uchillanimanta pacha ñawirisun. Tukuychu tarinkichis kunan ñawirisaq. Uj p'unchay Samuelqa Saulta nerqa, Tata Diosqa kachamuwarqa hawispa t'aqasunaypaq, Israel aylluq reynin kanaykipaq. Chayrayku kunan uyariy Tata Dios imatachus nisunanta. Ajinata nin, tukuy atiyniyuq Tata Diosqa amalecitasta castigasaq. Paykunaqa israelitas Egiptomanta lluqsimusaqtinku ñanpi hark'akusqankurayku. Chayrayku paykunaman maqanakuq riy. Tukuy paykunata hinataq tukuy kapuyninkutapis chinkachimunaykipuni tiyan. Ama niyuq chhika paykunamanta khuyarikuspa. Wañurachiy qharista warmista wawasta chay ñuñuq wawastapis, ajinallatataq wakasninkuta, ovejasninkuta, camellosninkuta, burrusninkuta ima nispa nerqa Tata Diosqa. Saulqa tukuy israelitasta wajyachispa Telaimpi kantumanta paykunata waturakorqa. Tukuyninkupi karqanku 200,000 soldados, chakipi riqkunamanta, Juda ayllumanta kaqkunataq 10,000 soldados karqanku. Chay qhipata Saulqa soldadosninwan kachaykukurqa Amalekpaq kuraq kaq llaqtaman chay mayu pataniqpitaq soldadosninta pakaykurarqa. Hinallapi Saulqa kenistasman nerqa, T'aqakuychej chaymanta lluqsiychej amalecitas chawpimanta ama qankunatapis paykunatawan khuskata wañuchikunanpaq. Israelitas Egiptomanta lluqsimusaqtinku qankunallata allinta paykunapaq ruwarqankichej nispa. Kenitastaq amalecitasmanta t'aqakaporqanku. Chaypacha Saulqa amalecitasta wañuchinanku maqanakupi atipakorqa Havila llajtamantapacha Sur llajtaman yaykunankama. Chayqa kashan Egiptowan tinkuypiña. Chaypacha reyninku Agagta kawsallashajta jap'icherqa, espadawan wañucherqa tukuy amalecitata runasta. Chaywanpis Saúl soldadosnin imaqa mana wañucherqachu rey Agagta, nitaj allichaj ovejastapis, nitaj torostapis, nitaj wira torillostapis, nitaj corderostapis, nillataj chay sumajchaj kaj imastapis, imastachus phirirarqanku chay imasqa karqanku mana walej, mana valorniyoj imaslla. Kaykama ñawirisunchis jisq'on chijllayninkama. Kaypi profetas ta Dios kacharqa Saulpajman. Saulqa Dios ungirqa kanpis paytaqa kunan paqarinpi uyarispa kachay nin. Saulpajman rinanpaj, Saulwan parlamuy nispa Diosqa nerqa. Imata parlanan karqa? Dios yuyacharqa Amalekkunamanta, Israelkunata wañucherqa Amalekkunaqa. Dios chayta yuyarikuspa Saulta Saulqa wajyachin soldadosninta, chanta chay Amalekkunataqa chay Amalekkuna Diosmanta t'aqakorqanku, Diospaj contranpi kasharqanku, paykunapis t'unasqa kananku karqa. Kunan soldadosta Saúl wajyachispa kachan Amalek contranpi maqanakamunankupaj. Kunan paqarin jinata parlarisanchis, jina ñawirinchis. Jinatachu qankunapis ñawirinkichis? Kaypi nin. Iskay chijllayninpi ajinata nin, qankuna qhawariychis iskay chijllayninta. Ajinata nin tukuy atiyniyoj Tata Diosqa, amalecitasta castigasaj, paykunaqa israelitas Egiptomanta llojsimusajtinku ñanpi jark'akusqankurayku. Dios yuyarikorqa Amalecmanta paykuna Egiptomanta wicharispa, paykunaqa Diospaj contranpi sayarisqanku. Israel llajtakunaj contranpi kay Amaleckunata saqespa, paykunaqa Diospaj contrallanpipuni sayarenqanku nishan. Chayrayku kunanqa Samuel profeta nejta kachamun, chanta parlaspas, Saulmanta parlaspa payqa rey Israelmanta karqa. Imatá pay parlarqa? Imatá parlarqa Saulman? Kinsa chijllayninpi kaypi parlasan. Ñawirillasuntaj. Chayrayku paykunawan maqanakuj riy, tukuy paykunata jinataj tukuy kapuyninkutapis chinkachimunankipuni tiyan, ama ni uj chhikata paykunamanta khuyarikuspa. Wañurachiy qharista, warmista, wawasta, chay ñuñoj wawastapis, ajinallatataj wakasninkuta, ovejasninkuta, camellosninkuta, burrosninkuta ima, nispa nerqa Tata Diosqa. Paykunaqa Diospaj contranpi, Israelpaj contranpi sayarerqanku. Chayrayku Dios nerqa paykunata t'unananta. Kaypi nerqa wañurachiy tukuyninta, qharista, warmista, wawasta, chay ñuñoj wawastapis, ajinallatataj animalesninkuta ima, wakasninkuta, ovejasninkuta, burrosninkuta ima, tukuy imata wañurachinan karqa. Ma imapis qhepakunanchu tiyan. Tukuy kaymanta parlaspa, qankuna uyarinkichikchu kayta allinta? Imata ruwanaykichis tiyan? Qankunachu Saúl kachis rey Israelmanta nisunman, kunan paqarin Israel Saúl kawasqa qankuna, Dios qankunaman parlasasunkichis Saúl jina. T'unay tukuy imata Amalekkunata jinata Dios qankunaman nisunkichisman. Qankuna chayta uyariwajchischu? Allintachu uyarinkichis? Ari, qankuna uyarinkichis. Saulpis uyarerqa. Chayta uyarispa imata pay ruwarqari? Tata Dios Jehovapata palabran Saulpa sonqonman yaykuspa chay palabra payta apaykachanqa. Diospa palabran t'una wañuchiy tukuyninta nin. Pero Saúl uyarerqa qankuna imaynatachus uyarisankichis kunan paqarin jinata payqa uyarerqa. Uyarispa Saulqa imatá ruwarqa? Qhawarisun kaypi. Tawa chijllayninpi qhawarisun. Saulqa tukuy israelitasta wajyachispa Telaimpi kantumanta paykunata waturakorqa. Tukuyninkupi karqanku 200,000 soldados chakipi rejkunamanta. Judá ayllumanta kajkunataj 10,000 soldados karqanku. Chay qhepata Saulqa soldadosninwan kachaykukorqa Amalecpa kuraj kaj llajtanman, chay mayu patanejpitaj soldadosninta pakaykurarqa. Imatá ruwarqa Saúl? Dios nin, wañurachiy tukuyninta, Amaleckunata wañurachinan karqa. Pero chayta wañuchinanpaj soldadosta payqa necesitarqa, chayrayku wajyacherqa soldadoskunata. Tata Diospaj palabranman jina payqa soldadosta wajyachispa, chanta payqa mayman risarqa? Amaleckunaman. Chanta kaypi qhawarillasuntaj. Qanchis chijllaynin qhawarisunchis. Chaypacha Saulqa amalecitasta wañuchinanku maqanakupi atipaykorqa, Havila llajtamantapacha Sur llajtaman yaykunankama. Chayqa kashan Egiptowan tinkuypiña. Imatá ruwasan Saúl? Amalecitaskunasta Saulqa wañuracherqa. Diospa palabran imaynatachus Saúl allintachu entienderqa, manachu kunan paykuna jap'ispa payqa atiparqa tukuy amalecitasta. Qanchis chijllayninkama ñawirispa Saúl uyarerqachu allinta manachu Diospa palabranta? Qanchis chijllayninkama sino allinta uyarin payqa Dios Tata Diospa siervo. Dios bendicionninta qorqa chayrayku Saúl rey Israelmanta karqa. Kay pusaj chijllayninpi qhawarillasuntaj. Chaypacha reyninku Agagta kawsashajllata jap'icherqa, espadawantaj wañucherqa tukuy amalecitas runasta. Kay pusaj chijllayninpi ñawirispa ujinataj Diospa palabranman jina kashan. Qankuna yuyakunkichischu Dios imatataj nerqa Saulman? T'unay tukuy imata wañuchi nerqa. Qanchis chijllayninkama ñawirispa Saulqa allinta uyarispa jinarqa Diospa palabranta. Saulqa Diospa palabranta uyarispa Diospa siervon kaspa, pero kay pusaj chijllayninpi ujinataj llojsin. Pisimanta pisi kayta qhawariy atinchis. Chaypacha reyninku Agagta kawsashajllata jap'icherqa niwanchis. Diospa palabranpi ima nisan? Wañuchinanta chay Amalecpaj reyninta. Pero kay pusaj chijllayninpi imata nisawanchis? Kawsashajllata Agagta jap'icherqa. Ujinataj Diospa palabraman kayqa kashan. Espadawantaj wañucherqa tukuy amalecitas runasta. Imaynataq qankuna kayta ñawirinkichis kay pusaj chijllayninta wawqe masis? Agag chay rey Amalecmanta kawsayniyoj kasarqa. Jinapis tukuy runasnin amalecitaskuna wañuchisqa karqanku. Amalec llajtakuna. Imaynataq qankuna qhawarinkichis kay chijllayta ñawirispa wawqe masis? Saúl allintachu uyarerqa? Kaypi nin, tukuy llajtakunata tu espadawan wañucherqa tukuy amalecitasta. Imaraykutaj ñawpajpi mana Agagta wañucherqachu? Diospa palabraman jina tukuyta wañuchinan karqa. Jinata Dios Saulta qhawaspa allintachu uyarin manachus palabranta. Saulqa siervoy. Saulqa allinta uyarin. Payqa respetawan. Payqa sonqoyta jap'in. Kaypi ñawirispa Agag reyqa kawsayniyoj kasarqa. Chayta qhawarispa Diosqa Saulqa sajra nin. Payqa menosprecian palabrayta, saruykachan palabrayta. Imaynatá pay jina ruwayta atinmanri? Ñuqa parlani sut'ita Saulman, Samuel profeta nejta, imarayku menospreciawanri? Saruykachawan. Jinata astawan qhepaman ñawirispa, jinapis nin. Jinapis Agata kawsayniyojta saqespa tukuy amalecita runasta espadawan wañucherqa. Jinata nisan kaypi, ñuqanchispis kay iglesiaman chayamuspa Diospaj palabranta uyarispa, ñuqanchispis kikillantata kay kay chijllay, kay pusaj chijllay jina, mana yachanichimantachu qankuna ñawirinkis kayta kay pusaj chijllayninta. Kay pusaj chijllayninta ñawirispa imata nisan, ñuqanchispata sonqonchispi tiyan, sonqonchis ukhupi ima tiyan? Ah, qhesachanchis Diosta, iglesiata, qhepapi ima kasan? Jinapis nin, jinapis imata kay kashan? Jinapis menosprecio tiyan sonqonchispi, chay sonqo tiyapuwanchis ñuqanchispata, mana respetanchischu Diosta, iglesiata, Diospaj siervonta. Kay sonqoyoj kasaspa, jinapis tukuy Israel llajtakunata wañuchin. Chay sonqoyoj kaspa, menospreciowan kaspa, Diosman, Diospaj palabran, jinapis justifican. Imaynata justificanri? Jinapis ñuqa domingosta jamuni. Jinapis ñuqa participani eventospi. Jinapis ñuqa ofrendani. Jinapis ñuqa kayta ruwani nin. Sonqo ukhupiri ima tiyapuwanchis? Kay Saulpa sonqon ukhupi ima tiyan? Menosprecian Diosta, saruykachan Diospaj palabranta, Diospaj palabran manapis valorniyojchu kanman jina, chayta saruykachaspa kay pusaj chijllayninpi chaypi qhelqasqa jina kasan. Jisq'on chijllayninta qhawarispa, uchikantawan ñawirispa, kaypi astawan sut'ita llojsisan Saulpaj sonqon. Qhawarillasuntaj isq'on chijllayninta. Chaywanpis Saúl soldadosnin imaqa mana wañucherqankuchu rey Agataqa, nitaj allinchaj ovejastapis, nitaj torostapis, nitaj wira torillostapis, nitaj corderostapis, nillataj chay sumaj kaj imastapis, imastachus phirirarqanku. Chay imasqa karqanku mana walej, mana valorniyoj imaslla. Kay jisq'on chijllayninta ñawirispa astawan sut'i kaypi llojsiwanchis, chaypi Saulpaj sonqonta qhawariy atinchis. Saulpaj sonqonpi ima tiyan kunan, wawqi masis? Diospaj palabran nishan kanpis wañuchinanta tukuy animalesta, tukuy runasninta, pero chay palabri kashallanta Agadpis Amalec reypis chay ukhullapita kasan, chaypis wañuchisqa kanan karqa. Pero Saúl rey Agadmanta qhawaspa, yuyarikuspa, Diospaj palabranta imata pay ruwarqari? T'unay. Rey kanpis manchay k'acha, chantapis valorniyoj kaspa jinan reyqa, pero tata Diospaj palabranta yuyarikuspa, chay Saulqa wañuchinan karqa chay reytapis. Manchay k'acha kanpis rey, pero Jehovaj palabran imata nin? Wañuchiy. Imaraykutaj tata Jehová tata Dios wañuchiy munan Agata? Diosman gustanchu wañuchiy runasta? Sajrachu Dios? Diosman gustanchu yawar t'aqay? Chayrayku nisan wañuchinanta Agata. Imarayku Dios wañuchiyta munan Amalekkunata? Amalek Diospaj contranpi, Dios Saulpaj contranpi. Saulkuna mana qhawasanchu, mana hinatachu qhawasan. Ima imaña imañawan qhawasan? Rey Amalecmanta manchay k'acha útil hinata qhawasan. Chayrayku chayta qhawaspa imaynata wañuchisaj Diospaj palabran imatataq nisan? Saúl wañuchiy, mana wañuchinki chay qanqa wañunki. Payqa contraykipi sayarinqa. ¿Entiendenkichischu chayniqta? Wawqimasis chayrayku Dios hinamanta parlasan. Mana khuyaqakunanchu tiyan wañuchiy tukuyninta nin. Pero hinapi Saulqa qhawarispa payqa chay reyta Amalek reyninta chay Agata qhawaspa ñawin ujinataq karqa, ujinataq sunqun karqa. Chay ratupi Saúl imata ruwanan karqa decidinan tiyan. Imaynata decidinan tiyan Saúl? Jehová tata Dios nin Agatqa saqra, payqa enemiguy, payqa wañuchiwanqa. Payqa Diospa contranpi sayarin, familiaypa contranpi, wawasniypaj contranpi, wasiypaj contranpi, kayqa peligroso wañuchinan tiyan. Chayrayku khuchunan tiyan, umanta qholunan tiyan. Saúl chayta qhawaspa chay rey Amalecmanta Agataqa khuyakakorqa, machay k'acha kasqanrayku payqa allin kanqa imapaj wanchiman paytari nispa nerqa. Chanta qhawayninman hina astawan allin imata kama karqa? Ima karqa? Huchasninta pampacha esclavota hina apakapuy. Hermanos, ñuqanchispis askha kutita Diospaj palabranta uyarinchis. Diospaj palabran nin aga chay Amalecqa enemigo nin. Paykunaqa Diospaj contranpi kasanku, Israel llaqtaj contranpi, mana saqinankuchu tiyan. Paykunaqa wañuchinanku karqa. Hinapis Saulqa qhawarispa waj ñawiwantaq pay qhawarirqa, chayrayku mana wañuchirqachu. Imayna qhawakuq? Machay k'acha alajo qhawakuq. Chantapis kallpay wanchis imayna imapaq wanchis wanchis chay mas sirvenqachu imapaqpis. Chanta kawsayniyuqta apaspa ñuqa esclavota hina payta apaykachayman. Payqa rey Amalecmanta payqa atin dirigiyta allinta. Chanta hina saqipurqa jisq'onchikllaninta ñawirispa mana Agatllatachu imatawan saqirqa? Saúl imatawan saqirqa kawsayniyuqta? Astawan ñawirisun wataqmanta jisq'onchikllayninta. Entiendesunchis astawan imatawan saqirqa astawan rey Saúl? Qhawakunchu allin kaypi wawqimasis? Qhipapipis allinchu qhawakun? Chayrayku temprano chayamuychis wawqimasis. Temprano chayamuspa kay ñawpaqpi chukunkichis. Qhipapiqa tiyan desventaja qhipapiqa mayqinta kasan? Fácil puñupayanku chay qhipapiqa. Mana qhawakunchu. Kay ñawpaqpiri yachaqakun rato puñuqtinkuqa. Chayrayku hawa qhipapiqa tiyan desventaja. Chaypi fácil paykuna mensajeayatinku, puñuyatinku, WhatsApp parlayatinku, chantapis YouTube, Facebook qhawayatinku. Mana qhawakunchu. Chantapis puñun, chayqa desventaja kashan. Supay hinata fácil ch'awkiyawanchis. Kay ñawpaqpiqa mana puñuyatinkuchu, pastorpa ñawpaqninpi mana puñuyatinkuchu. Pastorpa ñawpaqninpi hina puñuqtinku, pastorpa ñawpaqninpi puñupanku nisinu salvochu chay hermanoqa. Salvo kaspa imaynata puñuman hinatari? Chaypipis ñawirispa mana allinchu qhawakun. Qhipapi qhipan domingota astawan temprano hamuychis. ¿Entiendenkichischu allinta wawqimasis? Cultoqa chunka phani paqarinninpi. Salvo chayqa conciencia tiyan chayqa sunqun tiyan Diospa sunqun paypi kashan chayqa 15 chunka chinini ñawpaqta hamuychis kayman chukuq. Pastor Oxupar payqa Diospaj tata Diospaj siervo, payqa reunionman wajyan chayqa campamento mundialta ruwan Argentina, Perú, Colombia, Boliviapi. Pastorqa wajyan reunionman ministrusta ñuqaykupaqqa pastorqa Diospaj siervo. Imarayku tukuy yachachiwayku kay fe kawsayta Tata Diospaj siervonmanta uyariyku yachaqayku. Chayrayku ñuqaykuqa ñuqaqta tiyan Tata Diospaj siervomanta kapayku respeto. Ima tiyan? Respeto qhawariyku yachachiyninta, yachachiyninqa manchay hatun sencillulla kaspa hinan palabraqa, pero ñuqayku uyariyku chayta chaypi Dios llank'anqa hina qhawariyku ñuqayku. Palabra urman siminmanta chay qillqayku mana qunqanapaq. Chanta mana allin yuyakuykuchu chay uj chay palabra huch'uylla kaspa hinan chayta hap'ispa chay palabraqa llank'anqa hinata wajyan phisqa phani paqarinninpi campamento mundialpi manchay llank'ana tiyan wakin ministruspata tiyan cargon transportemanta khuskan tutata uj iskay kinsa phani paqariyninpi llank'asllampuni campamentopiqa ima horasta tantakuyku phisqa phani paqariyninpi ancha tempranochu astawan tardellata reunionqa suqta phani paqariyninpi ima horasta chayta willanku tukuy ministrosman ministro q'aya suqta phani paqariyninpi reunión tiyan pastor Oxuparwan Diospaj siervonwan ñuqayku chayta qhawaspa chay noticia qhawaspa chay mensaje qhawaspa ñuqayku chay palabrataqa sapa p'unchay ñuqayku ñawisniykuta churayku ñuqaypaq ari kashan transporte kashan kanpis pero waj áreaspi ima tiyan q'aya suqta phaqani paqariyninpi reunión tiyan piwan reunión kashan wakawanchu uj mascotawanchu reunión tiyan ñuqayku llank'ayku kanpis sut'iyayninta suqta phani paqariyninpi kaypiña kasanku reunionpaq imata ruwasaq encargado transportemanta wajyayku q'aya suqta phani paqariyninpi reunión tiyan ministroswan pastorwan ima transportepi apoyayatiwaqchu ari apoyasaq nispa minibuspis autopis kachu paykunaqa hinata suyawayku mayniqpichus ima phanita paykuna suyanku ima phanipi suyanku reunión ima horasta kasan qhipamanta waqimas uyarisankichikchu allinta kaymanta lluqsispa examenman churasqaykichis imatachu uyarinkichik chayta suqta phani paqariyninpi reunión encargado transportemanta mayniqpi suyan phisqa phanipiña payqa suyasan chaypi mana suyan chayqa chaypi suyanan tiyan phisqa phani suyaspa tolerancia pasan chayqa zipun zipun waqnaqman rinan tiyan waq ministruta recogenan tiyan chayrayku phisqa phani arinin chayrayku waqachanan tiyan sunqunpi suqta phanita maypi tiyan Diospaj siervonwan encargado transporte mañawan ima horasta suyanan tiyan phisqa phani paqariyninpi sunquypi tiyan iska imas phisqa phanita apoyo transportemanta hap'inaypaq maypi kashan pastor waqnaqpita kasan chaypi hospedaje kasan ñuqa waqnaqpi kasani chayrayku necesitani transporteta phisqa phani kanaypaq ima horasta ñuqa sayarinay tiyan ima horasta sayarinay tiyan tawa phani paqarininta chatarikunay tiyan sut'iyayta ñuqayku t'ukuriyku pastorpaq ñawpaqinpi siervoymanta presentakusaqri hatarikuytawan q'apani testificaqtinpis simin q'apan mana atikunchu ma ima p'achatapis churakullanqachu pastorpaq ñawpaqinpiqa tukuy chayta ñuqayku qhawariyku Camisitapis saco churasqa kanan tiyan o allin p'acha presentable kanan tiyan. Tukuy chaypi t'ukurispa uj phani ñawpaqta hatarisaq. Entonces tawa phani paqarininpi bañakuspa tukuyman qhawarispa chanta chaypi suyan phisqa paqarininpi chaypiña kasan. Chay transporte chayman chayaspa apan. Pastorpa hotelninpi ima horasta suyasan? Reunión ima horasta kashan pastorwan? Suqta phani paqarininpi. Pastorpaj uj suparpa ladunpi waj pastor kallantaq. Presidente piqpaj ladunpitaq kasan? Guardaespaldas ministros hina. Pastor kurajkaj pastoresta suyanku. Chayrayku filtran. Ch'awkiyasallaykichis kaytaqa. Uj pastor chaypi suyan, Diospaj siervonpaj ladunpi suyan. Chanta wajyawayku qankunaqa ministrosqa yachankichis suqta phaqani paqarininpi tiyan reunión, phisqa phani paqarininpi puntual suyan. 30 chinini ñawpaqta suyanan tiyan. Phisqa phani khuskaniyuqpi suyayku ñuqayku, maypi suyasayku punkupi. Chay pastorqa chay secretario hina chay reuniones phisqa phani khuskaniyuqta wajyan. Pastorpa cuartoman ima horasta yaykunchis? Phisqa phani khuskaniyuqpa reunión ima horasta kashan? 6 de la mañana. 5:30 ñuqayku yaykuyku, wajyayku, tukuyma wakichiyku, mesa silla churayku, chanta maynejpitaq astawan allin kaj kasan. Chaynejta pastor wakichin. Ñuqanchis tukuy chayta t'ukurispa pastor ima phanita lluqsin? Tukuy chukusqa kasayku ñuqaykuqa. Pastor ima horastaña pay lluqsinri? Ima horasta lluqsin, pastor? Qankuna nisinu pastorwan tinkunkichischu chayrayku. Ñawpaqta hamun. Wakin kuti reunión 30 chinini ñawpaqta pastorman rinku. Ñuqanchis kayta yachanchis. Imarayku hina ñuqanchis ruwanchis kayta wawqimasis? Respetanchis ñuqanchis Diospaj siervonta. Diospaj siervonpi Diospaj yachaynin kasan, Diospaj sunqun chaypi kasan. Chay yachayta, chay yachayqa ñuqanchispaj manchay hatun. Uj palabra huch'uy guía kashan kanpis ñuqapaj chayta apaykachan chayqa chaypi creenchis chayqa waqaychaspa chay yachayqa cambianqa kawsayniyta, kawsayta quwasun ñuqanchispa chaypi t'ukurinchis. Mana yachanichu qankuna hinatachu t'ukurinkichis manachu chaytaqa. Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis? Ñuqayku hina ruwayku chanta wakin ministros wakichinku kayta ruwasaq, kayta dificultadniyta expresasaq, situacionniyta Diospaj siervon uyarinawanpaj, chanta pay guianawanpaj, qunawanpaj uj palabrata, uj guiata. Creenchis chay Diospaj sunqun, Diospaj yachaynin yanapawasun cambianqa. Hinata ñuqanchis t'ukuninchis, ñuqaqa mana ima allin ruway atinichu, munani ruwayta allinta hinapis, chayrayku maypi waqaychanchis, siervoj palabranta sunqunchis ukhupi waqaychanchis. Nitaq askha parlay atinichu, askha ministros tiyan. Pisi tiempopi allinta parlaspa ordenay necesitanchis. Kayta parlasaq, hinata parlasaq, chayta ordenaspa, hinata siervoman willanchis. Pastortaq chayta uyarispa Diospa palabranta necesitan. Wakin ministropata kan situaciones testificanku, imata paykuna testificanku, kawsayninkuta willakunku paykunapis. Imapaj? Pastor kawsayninta riqsinapaj, kawsayninta yachaspa pastorpis t'ukurenqa. Chaqapunchari? Chay ministro, chay hermanuqta, chay ministrota kawsaynin hina kasan, pastor chayta uyarispa, chay ministro, chay hermano hina kasan, hinata kawsakusan. Reunión ministrosmanta ñuqa uchikanta chayta parlarqani chaypi. Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis wawqi masis? Allinchu kasan? Ñuqa ñawpaqllapichu imarayku hina parlan exageraspa. Ñuqanchispis kay entrenamientota hap'inchis, hinata kay yachaqayta astawan qhawarinchis Diospa siervon hatun kasqanta, mana tukuy imatachu ruwanchis hinapis ñuqanchis yuyayninchispi kashan Diospa siervon hatun kasqanta, chay paypi kashan Diospa sunqun. Wakinkuna ninku imarayku runaq ñawpaqinpi imarayku qankuna runata respetankichis, imarayku hina exagerankichis ninku. Ñuqa nini kunan paqarinpi ñuqa pastor kani, Diospa siervon kani, saludaway, qunqurikuy, parlawan. Hinata ruwaspa pitaq imata ruwanmari, ni pipis chayta ruway atinchu. Pero qhawaspa sunqunchispi Dios llank'an, kay pastorwan llank'an Dios, kay siervowan Dios llank'an, chaypi qhawarikuy atin. Ñuqanchis chayta qhawaspa chay siervoqa Dios llank'an chay siervopi. Kay Diospa ñuqanchispata sunqunchispi tiyan respeto chay siervopaj. Hinata temprano chayamuspa ñuqanchisqa imarayku temprano chayamuchis respetasqanchisrayku. ¿Entiendenkichischu kay niqta? Imarayku kay hinata ñuqa kayta parlasani? Cultoqa wawqi masi chunka phani paqarinninpi. Chayamuspa uyarinchis palabrata. Hamun iglesiaman, iglesiaman hamunkichis cultoman, imaman hamunkichis piwan tinkunaykichis tiyan? Pastor Andrés Wanchu, paywanchu tinkunanti? Cultoman hamunkichis Diospaj Dioswan tinkuspa, Dioswan tinkuj. Kay culto niqta, kay servicio niqta Dioswan tinkuyatini. Diosqa mana rikhuyatinchikchu, pero palabra Diospaj palabranta uyarispa ñuqanchis tinkunchis Diospaj sunqunwan. Diospaj yachayninta qhawariyatinchis, Diospaj atininta taripanchis. Kayta waqaychaspa sunqunchis ukhupi kutirinchis wasinchisman. Wasinkichisman kutirispa uj semanata colegiochus, negociopis kachun, tukuy imapis kachun, chay yachachayqa kay palabraqa Diospaj palabran guiawasunchis. Guiaspa Diosqa llank'anqa. Chanta tiyan dificultades, kay palabranata kay palabrata uyarispa allin yachanqa. Dios yanapawasunchis. Chayrayku sumaqpuni kasan wawqimasis. Imata kashan sumaq wawqis? Temprano chayamunanchis tiyan. Imata allin kaq kasan? Temprano hamunanchis tiyan. Chayqa kashan respeto. Kunan paqarinpi kaynaqta ñawirispa Saulqa uyarerqa sut'ita Diospaj palabranta. Chaqapunichari? Pero Amalek reyta qhawaspa chay agata qhawaspa qunqarqa. Imata qunqapurqa pay? Imata qunqarqari? Diospaj palabranta. Palabra qunqay palabrata kasan menos qankunapis qunqankichischu manachu? Matrimonio kama parlaspa comprometekunkichis. Chanta wakin kuti qunqankichischu manachu? Qankunapis qunqankichischu? Qunqankichis. Imarayku qunqankichisri? Menospreciankichis. Ah, ñuqa qunqani, hinata fácil parlayatinkichis. Chay qunqayqa kashan peligroso. Chayqa lluqsin. Maymanta lluqsin chay? Qunqay? Hatun sunqumanta, Jatunchasqa sonqomanta lluqsin. Pastorkuna paqarinpi imaynamanta imaraykunata parlasan? Jisq'un chijllayta kaypi ñawirinchis, huktawan qhawarillasuntaq. Kaypi ñawirispa, chaywanpis Saúl soldadosnin imaqa mana wañuchirqankuchu rey Agagtaqa. Mana wañuchirqankuchu rey Agagtaqa. Saúl Israel llaqtakuna paykuna nichu uyarirqanku Diospaq palabranta? Nichu uyarirqanku? Kuna paqarin qankuna Saulpis kawachina hina parlasanchis, khuska ñawirinchis, ñawirinchis uyarinchis khuska Saulqa Israel llaqtakuna ima nichu paykuna Diospaq palabranta uyarirqanku? Paykunaqa uyarirqanku. Imata paykuna uyarirqanku? Wañuchinanku karqa tukuyta. Paykuna enemigos kasqankurayku paykunaqa wañuchirqanku qankunata. Paykunaqa Diospaq contrapi kanku. Qan wañunki, qanqa waqanki, wañuchiy tukuyninta uyarispa. Pero kay jisq'un chijllayninpi Saúl soldadosnin imaqa mana wañuchirqankuchu rey Agagtaqa. Mana wañuchirqankuchu Agagtaqa. Mana Agagllatachu, astawan nin kaypiqa, nitaq allinchaj ovejasnintapis. Ni imata paykuna hallch'arqanku allin kaq ovejasninta, torostapis, nitaq wira torillastapis, nitaq corderostapis, nillataq chay sumaq kaq imastapis, imastachus phirirarqanku, chay imasqa karqanku mana waliq chaykunallata. Paykunaqa perdonarqanku Agagpaq kawsayninta, allin kaq ovejasninta, torillosninta. Imarayku mana wañuchirqankuchu kaypi nisawanchis. Imastachus phirirarqanku, chay imasqa karqanku mana waliq, mana valorniyuq imaslla. Imarayku paykuna perdonarqanku? Uj, iskay, kinsa. Chaywanpis Saúl soldadosnin imaqa mana wañuchirqachu rey Agagtaqa, nitaq allichaj ovejastapis, nitaq torostapis, nitaq wira torillostapis, nitaq corderollastapis, nitaq chay sumaq chaj kaq imastapis. Imatachus phirirqanku chay imasqa karqanku mana waliq, mana valorniyuq imaslla. Mayqantaq kaypi kashan kutichiy? Mana munarqachu wañuchiyta payqa. Imaniyta munan? Mana payqa munarqachu Diospaq nisqanman hina. Mana Diospaq nisqanqa sirvinchu, hinata qhawarqa, chayrayku menospreciarqa. Jehová Tata Dios Saulwan parlarqa, Israelkunawan parlarqankuchu manachu paykurqa parlarqanku uyarirqanku. Pero chay Saúl Israel llaqtakuna mana ruwarqankuchu. Imaraykutaq paykuna mana ruwarqankuchu? Mana munarqankuchu, mana sirvinchu nirqanku. Astawan allin kasan ñuqaq ruwasqay. Paykunaqa munasqankuman hina ruwarqanku, chayta Bibliapi parlasan wawqi masis. Paykunaqa astawan allin Diosmanta kaspa hina, hinata qhawarirqanku. Kaypi mana chayta nishanchu kanpis, Tata Dios Jehovamanta astawan allin kani mana ninchu hinataqa. Mana hinatachu kaypi parlasan. Pero sonqonku ukhupi karqa chay. Ima karqa sonqonku ukhupi? Allin kani Diosmanta. Dios imarayku wañuchiyta munan kaytari? Paykuna mana munarqankuchu allin kaqkunata wañuchiyta. Paykuna mana hina ruway munarqankuchu, astawan paykunaqa salvarqanku. Kayqa astawan allin ñuqanchispaq kayqa nispa. Hinata parlaspa wawqimasis, hermanos kayman chayamuspa, Dios guian paykunata. Imaynata pay, imaynata guian ñuqanchista, imaynata guiawanchis? Imaynamanta guiawanchis? Bibliata ñawirispa Dios guiawanchis nin. Khuyaynin niqta. Imaynata guiawanchis? Khuyaynin niqta. Chay khuyayqa kashan Diospaq gracian. Dios gracia nesta guiayta munan ñuqanchista. Supayri ujinamantataq guiawanchis ñuqanchistaqa. Iskaynamanta Dios guiaspa ñuqanchista, Dios apaykachananpaq bendicionninta qunawanchispaq. Supaypis guiawanchis ñuqanchista. Imapaq guiawanchis supay? T'unanawanchispaq, wañuchinawanchispaq y paypaq instrumento kananchispaq. Pero Diospaq guianmanta parlaspa, imaynata Dios apaykachawanchis ñuqanchista wawqimasis? Gracias niqta, khuwayniqta, misericordia niqta. Supayri ujinatataq guiawanchis, imaynamanta guiawanchis? T'unan chayniqta uyariy atinkichischu? Dios guiaspa gracia niqta ima niyta munan kay? Ah, ñuqanchis taripanchis Diospa gracianta chayta hap'ispa ñuqanchis qhatinchis Diosta. Dios quwanchis gracianta. Hap'inanchispaq Diospa gracianta wawqimasis ñuqanchis necesitanchis sunqunchis urapi kanan tiyan. Huch'uy sunquwan chay graciaqa ma mayqin runamanpis chayllanchu. Chay graciata pitaq hap'in wawqimasis? Ari, hermanos, uj runa ura sunquyuq. Sunqunchis uraqananpaq Dios guiawanchis. Uj sunqu urapi kaq humilde kaq chayman gracia chayan, Diospa khuwaynin chayman chayan. Dios gracianta quwanchis, ñuqanchistaq hap'inchis hinamanta Diospa gracianta. Chanta alabanchis Señorman, chanta hinasllapuni kashanchis. Ujtawan Dios gracianta quwanchis, ujtawan Dios gracianta quwanchis. Chay Diospa gracianta hap'ispa, khuyaynita hap'ispa, alabanchis Señorman. Qhatillanchispuni. Diospa gracianta hap'inanchispaq ñuqanchis necesitanchis. Imata necesitanchis? Sunqunchis urapi kanan tiyan. Sunqunchis urapi kananpaq, humilde kananpaq, qankunaqta chay sunqu kanchu wawqimasis? Qankunaqta chay sunqu kanchu? Ah, wakinkuna ninku humilde kani, ari Dios bendecisuchun, ari pastor. Pampakama k'umuykusanku kanpis. Ñuqanchis atinchischu humillakuyta wawqimasis? Mana atikunchu. Ñuqapis hina ruway ñuqa k'umuykuq kani, k'umuykuq kani, k'umuykuq kani. Humildadniyta hina qhawachimunaq, hina qhawachimunaq kani, k'umuykuspa maykamachus k'umuykuq kanipis. K'umuykuspa menospreciawanku astawan, astawan. Ñuqapis phiñakuni. Ñuqayku, ñuqanchis mana atinchischu wawqimasis, ñuqanchisqa sunqunchis apaqay atinchis, pero mana chayrayku Dios llank'an. Imaynata Dios llank'an kawsayninchispi? Kawsayninchispi llank'an ujinamanta. Problemas kaqtin qankuna allinyachiy atinkichischu chayta? Chay ch'ampasta atinkichischu allinyachiyta? Chay ch'ampata atinkichischu allinyachiyta? Tiyan situaciones llakikunas tiyan, ujtaq ujtaq tiyan. Hamunchu manachu wawqimasis? Hamun. Chanta qhawachin, qan alliyachiy atinkichu tukuy imata? Dios ñuqa ruway munarqani, pero mana mana ñuqa atinichu, yanapaway nispa mañakunchis Diosmanta. Bibliapi iskay runas lluqsin. Pitaq kashan chay? Fariseoskuna. Fariseosqa sunqusninku urapichu patapichu wawqimasis? Imaraykutaq patapi sunqunku paykunaqta? Paykuna imaynata kawsaynin paykunata kasanri? Paykuna predicankuchu kay evangeliota? Paykuna ayunankuchu, adorankuchu, Señorta ofrendankuchu, diezmankuchu? Chay kawsayta apaspa sunqunkuri? Imaynata humillakuyatinri? Chayqapuni. Paykuna chay kawsayta apaykachisanku, chay kawsay hawapipis millay kawsay tiyan. Pero astawan allin chay kawsay paykunapaq chayta qhawachispa hina runataq imaynata kasanku chay publicanosqa p'acha, p'acha, chanta paykunaqa suwakunku ilegalmente qullqita, chaypi kashanku ramers, chay ramer kawsayninpis millay. Paykuna qhawanku kawsayninkuta wawqimasis chayqa punchari. Suwakuspa, mana allin ruwaspa, paykuna t'ukurinku kawsayninqa kawsayninqa millay kawsay. Ñuqa saqra kani. Chayrayku runasman gustanqachu kay? Manachu. Chay publicanota qhawaspa imatataq ninqaru? Ay kay huchasapaqa dedonkuwan, kayqa suwa. Ramerata qhawaspa imata ninkuri? Mana payqa llaqtanchispi kawsanachu tiyan. Millay warmi ripuy nispa. Chanta paykunaqa hap'inku chay comportamientota. Paykuna sunqunku imaynata kasari? Urapi. Rikhuya kayta wawqi masi imaraykutaq sunqun uraqanri? Imarayku urapi kasan? Paykunaqa k'umikunku millaychu kawsaynin kasan, mana ñuqa imapis kanichu, millay runa kani, chantaqa humillakuspa chay sunquwan Jesucristo hamuspa kay pachaman. Fariseoschu Jesucristo hap'irqanku, publicanoschu ramerachu Jesucristo tarinarqanku? Ari, publicanos ñawpaqta rameras Dios Jesucristoman qayllaykurqanku, chanta chaypi hap'irqanku Señorpaq gracianta. Chiqapunchari wawqi masis, hinamanta Dios guiasawanchis ñuqanchista. Iglesiaman hamuspa askha wawqi masis munanku, imata paykuna ruray munanku? Uyarisaq Diospaq palabranta. Temprano hamusaq, servisaq, servispa, servispa hina ruwaspa allinchu lluqsin manachu wawqi masis? Ima lluqsinri? Thutuykachay queja lluqsin. Iglesia contranpi hina, siervo contranpi ima chay sunqu lluqsin chiqapunchari. Imarayku Dios kayta qhawachiwanchis ñuqanchisman? Ñuqayku munayku allin ruwayta. Imarayku lluqsin kay mana creeyat Señor Jesucristopi? Sunquyki hina kasan. Hinata chaymanta apaqaspa mana ñuqa atinichu imatapis ruwayta. Ñuqa kay runa kani kay chiqa kaq. Hinata humillakuspa chay sunqupitaq Jesucristo hamun. Chanta qun gracianta. Gracianta quqtin imata ruwan? Ñuqanchis imata ruwanchis? Chay wawqi masi imayna sunquwanta kasan? Urapi kasan. Hap'inchis, hap'in. Ñawpaqta imaynatachus publicanos ima rameras ñawpaqinpi Jesucristo parlarqa. Qanqa llimphuña kanki, qanqa justo kanki, chiqa kaq kanki. Kawsayniyki desordenado kanpis, kawsayniyki millay khuchi kanpis, ama llakikuychu. Qanqa mana ima ruway atinkichu. Chanta ñuqa llimphuchasaq huchasniykita, qusqayki justiciaykita, guiaykita qusqayku y runata chay graciata hap'in. Huchasakuna chayta hap'inkuchu manachu? Pachi Señor quyki, ñuqa nimapischu kani, millay kawsayniyuq kani. Imaynatataq qan quwanki graciaykitari? Hinata ñuqanchis graciata hap'inchis. Chay graciata hap'ispa, Jesucristota qhatispa, Jesucristo fariseos Jesucristoman qayllaykurqanku, Diospaq wawan kani nispa, huchasnin pampachasqaña llimphuña, fariseos imata nirqanku chayman? Imata parlasanki? Imaynataq qan huchasniyta llimphuchay atiwaqri? Chay palabra kanpis, chay gracia kashan kanpis, pero sunqunchismanta kasan kayqa wawqi masis. Fariseospaman Jesucristo qayllaykurqa. Kikillataq chay publicanos hina. Publicanos imarayku chay graciata ma hap'iyaqtinkuchuri? Chay graciaqa mana mañasanchu ofrendanayki nispa, allin ruwanayki tiyan, mana chaytachu parlasan. Paykuna chay Diospaq khuwayninta hap'ispa chay rameras hina, imaraykutaq fariseos mana hap'iyaqtinkuchu chayta? Imapaj Dios guiawanchis sapa ujninchista graciata hap'inanchis khuyaynin hap'inanchispaj. Graciata khuyaynin hap'inanchispaj necesitanchis sonqonchis urapi kanan tiyan khuyaypi. Chayrayku tukuy imaymanamanta tukuy imaymana situacionespi Dios kachamun qhawariychis qankuna chayta chay rameras chay kawsayta apaspa chay ramera imaynata t'ukurinku paykunari millay kani waj runas imata payta ninkuri millay kasqankuta ñuqapis millay runa kani chay situacionesnata humillakun hinapis fariseosqa paykuna millay runas kanku kanpis huchayuq kanku paykuna imata qhawachinkuri allin obrasninkuta chiqapunichari paykuna considerakunku huchasapa kani kanpis hinapis mayqanta kashan chay hina hinapis ñuqa ruwani allin imaskunata runas chayta qhawaspa kawsayninpi imata ninku chay fariseosqa k'acha runas kanku yachachiqniyuq runasman kanku líderes kanku iglesiamanta mana atikunchu Diospa gracian hap'iyqa Dios hinamanta guiawanchis ñuqanchista supaytaqri imaynamanta guiawanchis wawqimasis supayqa ujinatataq kasan Dios guiaspa willakunan tiyan supay imata munan ujinatataq munan payqa qanqa allin runa k'acha runa kanki nispa qampata huchayki kashan kanpis kawsayniyki kaymanta hawapi millay desordenpi pero hinapis qanqa maestro kanki iglesiapi qanqa líder kanki iglesiapi qanqa predicasanki chanta supaypa llank'aynin imata kasan uqhari imapaq uqharin sonqosnin hatun yananpaq supayqa hinata guiawanchis ñuqanchista kunan paqarinpi qhawariyatinchischu chayta wawqimasis ñuqa hap'isani Diospa guianta o supaychu guiasan guiasawan ñuqata sonqonchismanta kasan Ezequiel librota qhawarisunchis iskay chunka pusaqniyuqta Ezequiel libro qhawarisun chunka kinsayuq chiqllayninta qhawarisun kaypi lluqsin Diospaq ruwasqan ángeles luceromanta kaypi parlasan chay angelpaq paqarikusqan chay hatun querubín imaynata payqa paqarikurqa imaynata payta Dios ruwarqa Diospaq huertan Edenpi karqanki valorniyuq tukuy laya k'achitu rumimanta ruwasqa p'achawantaq p'achallisqa karqanki rubimanta crisolitomanta jademanta topaciomanta onicemanta jaspemanta zafiromanta granateamanta esmeraldamantawan chaykunata hap'ichinasnintaq qorimanta karqanku maypachachus ruwasqa karqanki chaypacha chay tukuy imas wakichisqa karqa kananpaq Diospaq ruwasqa ujinataq ñuqanchismanta kasan Dios ñuqanchista runasta ruwaspa Diospa ñut'u hallp'amanta ruwawanchis chayrayku mana kallpayuq kanchis sapa ujninchis qhawarikuychis mana kallpayuq kanchis ñuqanchis ni huch'uy virusllatapis mana atipayatinchischu hospitalpi manchay virus unquyniyuq kasanku ñuqanchis ma atipayatinchischu chayta chiqapunchari pero chay ángel ruwayninpi imaynata Dios ruwar chay angelta ruwarqa manchay k'achituta chunka tawayuqninpi ñuqa qanta Diospaq santo orqomanta hatun querubinta hina qhawaqta churarqayki nina rumi chawpillapi puriykachaj kanki. Tukuy kawsayniykipi mana pantayniyoj karqanki, ruwasqa karqanki chay p'unchaymanta pacha, maypachachus sajra imas qampi rikurerqa chaykama. Kaynejta payqa Diospaj yachayninta chay ruwayninmanta pacha Dios tukuy imata qorqa, jina qhelqasqa kasan Bibliapi. Pero kaykunata Diosmanta hap'irqa payqa imata kaypi nin? Paypi sajra imas karqa. 16 chijllayninpi qhatusniykipi allin rikusqaman jina kallpaman atienesqa sajra ruwaywan junt'achikorqanki, juchallerqankitaj. Chayrayku qhaway hatun querubín qanta Dios santo orqomanta wijch'asorqa, nina rumi chawpimantataj qharqorqayki. Chay querubín ujinatataj nacikorqa ñuqanchismantaqa, payqa chiqa kaq karqa, manchay alajitu k'acha karqa. Pero chay graciata pay Diosmanta hap'irqa, pay chayrayku sunqun hatunyarqa. Chayta kaypi nisawanchis. Charay sunqunpi nacikurqa sajra ruwaykunas. 17 chijllanin ñawillasuntaq wawqimasis. May alajit uj iskay kinsa. May alajitu kasqaykirayku sunquykipi hatunchakurqanki. May hatunchasqa kasqaykirayku huchayniykita millayman tukucherqanki. Chayrayku ñuqaqa hallp'aman wijch'umurqayki. Reykunaj rikunankuta p'enqaypi rikurichispa. Payqa Diospaj angelnin karqa, chiqa kaq manchay alajitu karqa. Dios gracianta qospa payman, payqa chay graciata hap'ej. Pero uj kuti askha kutita Diospaj gracianta hap'ispa, payqa tukucherqa. Chay graciata, chay gracia qunan tiyan astawan huch'uy kananpaj. Chay gracia mana nichu chay gracia kanman chayqa ma imapis kanichu, millay runa kani nispa niman karqa. Diosta alabaspa, ujtawan alabaspa, Diospaj ñawpaqinpi hap'ispa Diospaj gracianta. Pero chay angelqa, chay querubenqa hap'ispa, hap'ispa Diospaj gracianta, Diospaj khuyayninta hap'ispa, payqa sunqun hatunyarqa nin. Sunqun hatunyaspa kunanqa imata ruway munankunan wawqimasis? Sunqun hatunyasqa karqa, jina kaypi palasan. Kunan pay imata ruway munasanri? Diospaj contranpi sayarin. Diospaj contranpi sayarispa, kikin Dios pay kayta munarqa. Diosman kikin kayta munarqa. Dios chay sunquta qhawaspa, chay hatun sunquta qhawaspa gracianta quyta atinmanchu? O munanchu payta k'amiyta? K'amispa, k'amispa payqa qharqurqa. Chay mana Dioswan khuska kayta atinchu, chayrayku pay qharqusqa karqa. Iglesiapipis kikillantataq wawqimasis salvación taripaytawan qallariyninpi sunquqa manchay humilde, mana ñuqa imapischu kani. Imaynata quyta atiwanmari, imaynata kay sillapi chukuyta atiymanri kay sillapipis? Mana ñuqa dignochu kani chukunaypaj. Hina humilde kaspa, pero iglesia uj cargo quqtin, Diosman graciasta quni. Mana ñuqa dignochu kani kay cargo hap'inaypaj. Astawan allinkama waj waqiman qunanman. Sunqu humilde kaspa hinan, chay sunqupi Dios llank'an, chay gracia khuyaynin kasan. Sapa kuti Dios qun uj kuti iskay kuti gracianta quspa, pi kikin kashan? Chay querubín hina. Kunan sutin cambian, kunan sutin kasan supay. Kunanqa supay diablo, imarayku payqa Diospaj contranpi ruway munan. Dios kikin kayta munan. Hermanospis qallariyninpi, pero chayamuspa sirvispa kay evangeliota, Dios qonchu manachu gracianta. Dios qonchu manachu gracianta. Qankuna hap'inkichikchu gracianta? Imarayku tukuy salvación hap'itawan, tukuy hap'inku gracianta. Pitaq mana gracianta hap'inchu, tukuy taripan gracianta. Alqopis hamuspa dueñonwan salvo kaspa, alqopis gracianta hap'in. Tukuy imapi hap'inku gracianta. Uj hermano nejta, uj hermano salvo nejta. Gracian chayamuqtin hamun kayman, hap'in, hap'in, hap'in graciata. Chanta supay llank'an. Imaynataq supay llank'an? Ah, qan allin ruwanki, qan allinta ruwanki, papay ruwan allinta, qhaway Dios munakusunki, Dios apaykachasunki. Chanta hina supay llank'an. Imaynataq supay llank'an? Ah, sonqonchista uqharin, pataman churan. Ñuqanchis urapi kasarqanchis, chaqapunchari? Urapi kasaspa, hap'inapaq Diospaq gracianta. Pero supay imaynata llank'an? Obraypis kanman hina, ñuqapis kayman hina, uqharin. Uqharispa qan allinta ruwanki. Ah, allin ruwasqaykiqa wakinkuna tarde chamunku, qanqa 9:30 ña kaypi kasanki, obediente kanki, qan allinta ruwasanki. Chayrayku Dios llank'an, hinata qhawan. Hap'ispa, hap'ispa, supay hinata llank'an. Chanta sonqonchis pataman wicharin. Sonqonchis pataman wichariqtin imataq kasan? Ah, manchay k'acha kani, espiritual kani, wakinkuna aychaman k'askasqa kanku, allin kashani, wakinkuna mana allinchu kasanku. Chaymanta pacha juzganku paykunaqa, askhas ninku. Imarayku juzgankuri? Ah, chay sonqo hina qallarin. Warmiypis kachu, qusaypis kachu, hermanuypis kachu, diáconopis kachu, iglesiapis kachu, Diospaq siervon ima. Mana entiendenchu hinapis hermanos. Supay hinata llank'asan. Llank'aspa, llank'aspa. Isaías qhawarisunchis 14 chislayninta. 14 t'aqapi 12 chislaynin qhawarisunchis. Sut'iyay ch'aska kaq hinatachu hanaq pachamantaqa urmamurqanki, qanqa nacionesta atipaq kanki, kunantaqri kay pachaman wich'usqa rikurinki. Kaypi parlaspa luceromanta, payqa querubín kasan. Payqa ángel karqa, pero sonqon hatunyaqtin, Diospa contranpi sayariqtin, payqa mana hanaq pachapi Dioswan khuska kayta atinñachu, Dios payta qharqurqa. Payqa hallp'aman urmamurqa. Kunanqa supay sutikun ñuqanchis parlanchis. Chanta qhatiqkuna diablos khuskas chayamunku hallp'aman. 13 chislayninpi qanqa sonqoykipi nisqanki. Imata pay nirqa? Hanaq pachaman wicharisaq Diospaq ch'aska kasninmanta astawan pataman kamachinay tiyanata churasaq, orqospi patanejpi maypichus Dioskuna tantakunku chaypi. Pay parlasan, supay kaypi parlasan. Imata nisan kunan? Hanaq pachaman wicharisaq. Mana payqa uraykusaqchu. Wicharisaq hanaq pachaman nishan. Imapaq pay wicharimunan? Diospaq ch'askasninmanta astawan pataman kamachinay tiyanata churasaq, orqospi patanejpi maypichus Dioskuna tantakunku chaypi. Imarayku pay pataman wicharimunan? Imaraypi chaypi tiyananta ruwaymunan? Ah, payqa munan dominayta kunan. Imarayku patapi kayta munan? Chanta kaynaqpi chukuy munan? Reylla chaypi chukunan tiyan. Dios chukunan tiyan, diriginan tiyan kawsayninchista. Gracianta qunan tiyan. Imarayku pataman wicharimunan? Chanta chukuy munan? Payqa reinay munan, dominayta munan. Ñuqa atini ruwayta, ñuqa yachani, chanta ñuqapis. Qhaway atinkichischu kunan chayta, wawqi masis? Imayna kasan? Imayna sonqowan kasan? Qhaway atinkichischu manachu? Ari qhawayatinkichis. 14 chillaynin ñawirillasuntaj. 14 chillayninta. Kaypi parlashallampuni chay luceroqa. 1, 2, 3. Phuyus pataman wicharisaj, patapi kaj Dios hina kasaj nispa. Wicharispa, phuyu patasman wicharisaj. Phuyus pataman wicharisaj, patapi kaj Dios hina kasaj nispa nerqa pay. Payqa Dios kikin kayta munarqa. Imarayku pay Dios kikin kayta munarqari? Qankuna dirigimunankichis, dominaymunankichis, ñuqapis ruway munani hinata nerqa. Chayrayku payqa pataman wicharimunarqa chanta chay tronopi chukuykuy munarqa. Kunan paqarinpi ñuqanchis Saulpa kawsayninta uyarinchis. Jehová tata Dios, Saúl yuyakunkichu Egiptomanta lluqsimusaspa Amalekkunata. Amalekkunaqa Diospa contranpi, Israel llaqtakuna contranpi sayarirqanku. Ñuqayku wañurqayku. Kunan yuyakuni mana saqisaqchu paykunataqa. Paykunata saqisaq chayqa paykuna wañuchillawasunpuni. Kunanqa soldadosta wajyay ama khuyaqakuspa paykunamanta wañuchiy tukuyninta. Wawasta, warmista, ñuñuq wawasta, tukuyninta wañuchiy. Amén. Jehová Dios hinata nerqa. Saúl chayta uyarispa, Amalekkunaman chayaspa, qhawaspa paykunataqa, rey Amalekta Agata qhawaspa manchay alaju karqa, k'acha karqa, payqa útil kanqa nispa. Chay wira ovejas, chay rakhu animales, manchay k'acha. Diospa palabran yuyarikuspa Dios imata nerqa, wañuchiy tukuyninta nerqa. Paykuna t'unasonqa qankunata nispa. Qhawaspa mana entiendenichu Dios niy. Imarayku wañuchiy munan tukuy kaykunata? Diosqa mana allinchu. Imarayku hinata ruway munanri? Manchay wira payqa mana ima allinchu wachus. Imarayku Dios hinata munan ñuqanchista? Imarayku hina kachamunchis? Dios mana allin yachinchu, imarayku hinata parlanmanri nispa. Astawan allin kasa kay wirakunata hallch'ay Diosman ofrendanapaj, waqaychasqa kayta Diospaj iglesiapaj, chay animalesta. Chanta Saulqa Israel llaqtakuna mana munarqankuchu nin wañuchiyta. Chanta paykuna saqirqanku. Kutirispa, kutirimuspa Dios kacharqa. Kaypi qhawarisunchis. Uka Samuel librota 15 t'aqapi 11 chillayninta. Chunkamanta pacha ñawirisaj. Uka Samuel 15 chunka chillanimanta pacha ñawirisaj. Chaymanta Tata Dios Samuelman parlarqa. Saulta reyta churasqaymanta sonqoy nanawan. Imaraykuchus payqa ñuqamanta karunchakun, manataq nisqasniyta junt'anchu nispa. Chanta Samuelqa sinch'i llakisqa qhipakurqa, tukuy tutantintaq Tata Diosmanta mañakurqa. Saulpa sonqonta qhawaspa Dios manchay sonqon nanachikurqa. 11ninpi imata nin? Samuelqa sinch'i llakis sonqoy nanawan Samuelta reypa uqharisqaymanta nerqa Dios. Pero imarayku pay menospreció, imarayku pay saruykachaw, pay imarayku mas respetawanchu. Chanta Dios parlarqa Samuelman chaqapunchari atinanpaj chayta willayta Samuelman. Samuel chay sonqota hap'ispa, Samuelpa sonqon tranquiluchu kasarqa, hermanos. Samuel pues mana tranquilo kayta atirqachu. Samuelqa kaypi nin, kaypi ñawirispa. Chanta Samuelqa sinch'i llakisqa qhipakurqa, tukuy tutantintaq Tata Diosmanta mañakurqa nin. Samuelpata Tata Diospaq sunqun kikin karqa, chanta Diosmanta payqa tukuy tutantin mañakurqa Saulrayku. 12 chislayninta qhawarillasuntaq, Jehová Tata Dios Samuel sunqunku nanasqa kasharqa paykunata. Kay 12 chislayninpi qhawarisunchis Saulpaq sunqunta imayna kasarqa. Q'ayantintaq chapu chaputas rirqa Saulwan tinkukunanpaq, willarqankutaq Saulqa Carmelman risqanta, chaypitaq yuyarikuna rumi q'ututa sutinpi sayarichisqanta, chaymanta kutirispataq Gilgalman ripusqanta. Saulwan tinkuy munarqa Tata Diospa nisqanta payman willananpaq, pero Saulmanta uyarispa Saúl imayna kasarqa? Imata sayarichirqa pay? Uj q'ututa rumi patapi chanta Gilgalman ripusqa. Chay q'ututa hayk'aq sayarichirqa pay? Hay chay monumentota pay hayk'aq sayachin? Allin ruwasqanta qhawakuspa Saulqa chay q'ututa sayarichirqa. Imayna sunqun kasan Saulpata, hermanos? Ñuqa allinta ruwani nispa nisarqa payqa. Ñuqanchis atipanchis. Saúl hinaman chay kusisqa kasan, ñuqanchis atipanchis nispa tukuy imata wañuchinchis, enemigosninchista atipanchis. Chay ratupi Diosqa chanta Samuel sunqun imayna kasarqa Diospata Samuelpata sunqun llakisqa, llasa sunquyuq kasarqanku. Iskayninku tinkuspa Samuel Diospa sunqunta aparqa Saulpaqman. Saúl, imarayku menosprecianki Diosta? Saúl sunquykipi imarayku hina kasan, mancha hatunyasqa kasan? Saúl imata nirqa? Ñuqa hayk'aq menospreciani Diospa palabranta? Chanta ñuqayku hina ruwayku nispa nirqa. Hinata parlarqanku chiqapunchari iskay ukhupi. Saulri watun. Ñuqa allinta uyarini nispa payqa nisqa. Saúl uyarirqachu allinta wawqimasis? Qhawachiychis. Saulpa sunqunta maypi lluqsisan? Menosprecio maynaqpi lluqsisan? Kaypi qhawarisunchis. 14 chislayninpi. Ñawirisunchis khuska kay ñawpaqpi kasan. 1, 2, 3. Saultaqri tapurqa, chanta ima niytataq munan chay ovejaspaq hinataq torospaq ch'aqwamusqankuri nispa. Imata nirqa kaypi? Samuel. Samuelqa creerqa pay uyarisqanta, mana ñuqa menosprecianichu nispa nirqa. Samueltaqri tapurqa, chanta ima niytataq munan? Kay 14 ñawirisun. Samueltaqri tapurqa, chanta ima niytataq munan chay ovejaspaq hinataq torospaq ch'aqwamusqankuri nispa. Saulchus respetanman hap'iman karqa Diospa palabranta, mana chay ovejas chay animalespa ch'aqwaynin uyarikunmanchu karqa. Wakas, ovejas kawsayniyuq kasan chayta parlasan kaypi. Saulqa mana uyarinchu Tata Diospaq rimayninta, payqa menospreciarqa ñuqa astawan allin kani, mana munarqachu Diospa palabranta, Diospa guianta mana hap'iy munarqachu. Kunan paqarinpi hermanos, kaypichus hermanos hamunku iglesiaman, salvación hap'iytawan imantachus parlanchis, Dios quwanchis gracianta, khuyayninta. Kawsayninchispipi sapa ujninchismanta chay graciata hap'ispa ñuqanchis astawan Mana ñuqa imapischu kani, Dios gracianta qowan. Dios ujtawan gracianta qospa, khuwayninta qospa, guianta qospa, gracianta qospa, atinchis qhawayta, khuska kayta atinchis. Supaypis qhawan, chay hermanoqa ñuqa t'unasaj payta. Payta hap'isaj, payta apaykachasaj, supaypaj instrumentonta hina chanta llank'an supayqa. Diospaj contranpi llank'an. Diosqa sonqonchista uraman churan, gracianta hap'inanchispaj. Pero supay imata ruwan? Kawsayninchista t'unananpaj patama uqharichiwanchis. K'achitu kani, allin kani, chiqaq kani, chay querubín hina hatun ñuqa k'achitu kani. Chanta chay sonqo hatunyasqa, sonqonchis hatunyan chayqa astawan fácil menosprecianchis Diosta, iglesiata, Diospaj siervonta. Chay sonqoqa, chay hatunyasqa sonqon supay apaykachasan chiqapunichari. Supaypata sonqon imaynata kasan Bibliata ñawirispa wawqimasis? Wichariy munan, wicharispa munan apaykachayta. Chanta Dios kikin kayta munan. Imaniyta munan, reinayta munan, dominay munan. Ñuqaypata razonniy tiyan nispa. Iglesiapipis kunan paqarin, supay hinata apaykachan, mask'an chanta apaykachay munan, t'unay munan. Chayrayku sonqonchista pataman uqharispa, imaynata uqharin wawqimasis? Qan k'acha kanki, qan k'acha kanki, qan chiqa kaq kanki, qanpata tiyan razonniyki, matrimoniospipis supay hinata llank'an chanta, chay sonqoyuq kaspa matrimoniospipis maqanakunku, discutinku, t'unanku. Munanku reinayta, apaykachayta, razonniy tiyan nispa. Kikillantata wawqimasis maypipis kachun supayqa hinata guiaspa t'unayta munan kawsayninchista wawqimasis. Kaypi iglesianchispi hamunku hermanos, iglesia hap'ispa Diospaj sonqonta munayku yachachiyta, guiayta, transmitiyta, mana tukuy hermanoschu hap'inku Diospaj sonqontaqa. Chaynejta supayqa hinata llank'an. Llank'aspa sonqonchista uqharispa. Kunan paqarinpi Saulqa, Saul nejta uchikanta uyarinchis, chaynejta Saulqa imaraykutaq menospreciarqa, qhisacharqa Diospaj sonqonta? Kaypi qillqasqa kasan. Saul imaraykutaq mamunarqachu Diospaj palabranta? Diospaj palabranta uyarispa Saul beneficiakun. Agarqa enemigo. Enemigo kawsasaqtin imata ruwanqari? Atakanqa, t'unanqa Saulta. Israel llaqtakunapaqpis k'acha kaspa hinan Saul chaytapis qhisacharqa. Mana munarqachu Diospaj rimayninta uyariyta. Imarayku hinata paykuna rechazarqanku? Chaynejta entiendenkichischu? Paykuna qhisacharqanku Diospaj palabranta. Enemigosnintaq atacan wañuchin, sufrichin Saulta, Israel llaqtakunata, Amalekkunata. Amalekniqtataq paykuna sufrinku, fracasanku, wañunku. Chanta paykuna ma uyariqchu kanku Saulta. Saulqa razonniyuq kaspa allin kani. Iglesiapi wawqimasimanta parlanchis? Kaypi wawqimasis jóvenes hamunku, wakin hermanospis tatasninku mamasninku qhawaspa wawasninkuta munanku allin kanankuta paykuna. Chayrayku yachachinku colegiopi, universidadpi, ima institutopipis. Colegiopiqa mana yachaqallaychu kasan estudiopi yachaqayta. Chantapis yachaqanku, imata yachaqanku? Tukuy imata kay pachamanta. Chanta saqra imasta ima yachaqanku kay pachamanta. Chaytapis yachaqallankutaq paykuna. Imaynamantataq iglesiapi ñuqanchis tiyan grupos jovenesmanta, chay grupo jóvenes ruwanku, chay fundacionesta paykuna ruwanku IYF, academia ruwanku, danza tiyan, tukuy imaymana actividades. Iglesiakunaqa chayta chaypi t'ukurispa Diospa sunqunwan jóvenes hamunku, organizanku eventosta, imaynamanta paykuna organizananku tiyan? Imatachus parlanchis, kinsa sukha phani tantakunchis. Iglesiapi ninku ima horasta paykuna tantakunanku tiyan? Yachaqankuchu allinta paykuna? Kinsa phani sukhapi paykunaqa ñawpaqta 30 chinini ñawpaqta chayamunanku tiyan, chayta paykunaman yachachiku. Joven, 3 de la tardemanta astawan ñawpaq hamunaykichis tiyan wakichiq, chay guiata hap'ispa paykunaqa chay yachaqayta iglesiamanta hap'ispa paykunaqa kinsa phani kaypi tantasqaña kanqanku. Hamuqtinku imaynamanta paykuna organizakunanku tiyan? Razón tiyan, mana qan yachankichu hinatachu ruwanqanku? Mana, paykunaqa sunqunkuta kicharispa ujmanta uj rimarispa sunqunkuta chayta uyarispa chay kashan Diospaq sunqun. Dios hinamanta munan llank'ayta avanzayta. Yachachin, imata yachachin? Jovenesta yachachin, wawasninchista yachachin, imata yachachin? Imata yachachin wawqi masis? Yachachin palabrata, allin kawsayta hina yachachin. Chantapis sunqunpi ima dudachus tiyan chayta entiendeyatin, sunqunta kichariyatin, chayta kicharispa hinata payqa chanta parlan, chayta rimarispa kayqa hina hina nispa, waj waynapis hina ñuqa hina t'ukurini kay t'ukurini nispa, phisqa suqta qanchis waynukus chayta parlarispa entonces paykuna aqllayatinku mayqinchu allin kaq kasqanta. Aqllayatinkuchu manachu paykuna? Atinku aqllayta uyarispa paykunaqa. Paykuna maqt'askanku yachaspa kayqa allin kanqa, kayqa allin kashan, kayqa mana yanapawasunchu, chayta uyarispa paykunaqa hina waynukuskama atinku puriyta. Hinata decidispa, hinata wakichinku avanzanankupaq. Avanzanku chay ma ch'ampa rikuqtinpis ma atikunchu, ma atinchischu, ma ñuqanchis allin yachay atinchischu, mayman rinqanku paykuna pastorpaqman haku nispa o liderpaqman. Kay situación tiyan, mana atiykuchu allin yachiyta, pastorwan khuska orasunchis, khuska oraspa Tata Diosman, Dios hinamanta yanapawasun. Allinchu kasan? Hinata avanzaspa, Dios yanapanqachu manachu paykunata? Sut'ichu kay kasan? Dios llank'anqachu manachu? Chay wayna kayman hamuspa chayta yachaqan, sunqunta kichan, chanta coordinaspa, mana tukuy imata ruway atinichu, k'acha kashan kanpis, waj waynasqa mana munankuchu, astawan allin kaq kasan kayta ruwasaq, chayta doblaspa arinispa kay reunión kashallanqapuni. Hinata ruwaspa wawasninchis yachaqanku chayta, chay wayna hina ruwanqa. Imata ruwanqari? Imata ruwanqa? Líder kanqa, líder kanqa. Pero wakin wawqi masis tatas ninku iglesiaman kachamuspa a tiempota pierdenku nispa nisanku. Astawan allin estudiachun universidadpi, institutumpi, waj institutupi. Chaypi pagaspa qullqita paykuna estudianku, yachaqanku, yachaqay tiyan paykunapi, kanman hinapis licenciados kanman, doctorados kanman, magíster kankuman, pero llank'aspa chay doctoradopi maestriaspi hayk'aq llank'anankuwan tinkukuspa tukuy imaymana runaswan discutinku, kichakuy atinchu sunqun? Sunqun kichay atinchu? Pantani idayki astawan allin nispa, chayta kichaspa parlay atin. Chastawan allin kaq idea kayqa, hinata aqllaspa chantapis mana ñuqa kayta yachanichu allinta, ñuqayku mask'ayku jefeykuta, liderniykuta uyarispa chayta arinispa chayta ruway atinkumanchu wawqi masis? Chayqa mana atikunchu. Chayrayku hermanos, Ñuqa astawan allin kani nisanku wakin maqt'asqa ñuqa doctor kani. Uyariy, ideayta uyariy, yachayniyta, nichus uj sunqulla kayta atinkuman chayqa kayman hamunku iglesiaman hamunku, chayta ñuqayku paykunaman yachachiyku Diospa sunqunta kay fe kawsayta. Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis chayta kay iglesia ukhupi ujnejllata parlashani astawan imas tiyan chayman kachaspa wawasninchista waynasta chaypi yachaqayatinku chiqapunchari wawqi masis ari chiqapuni wawasta iglesiaman kachamuspa maqt'as kayman hamunku mana horario kanchu ma junt'ayatinkuchu paykunaqa amapis junt'achunkuchu horariotaqa chaypi saqinku chay chanta sunqunkupis wisq'asqa maymatapis parlay munankuchu mana q'iwikuyatinkuchu mana wak runaj nisqanta uyariyatinkuchu kaypi tiyan encargado jovenuspata iglesia encargado tiyan iglesiamanta maqt'a imarayku sunquyki wisq'asqa kasan imarayku sunquyki machay patapi nispa hinata ñuqayku interveniyku interven chayta chay waynawan parlaspa chay joven hap'inchu manachu nisqaykuta hap'inchu manachu hap'in chay waynaqa hap'inqa chayqa yachaqanqa pay tiyansi mana hap'inqa chayqa mana atinchu yachaqayta payqa chaypi sufrenqa chay sunquwan hawapipis llank'aspa estudiaspa ima k'anqa chaypis imaynatataq allin yachayatinqa hermanos kaypi iglesiapi ñuqayku tukuy imaymanamanta yachachiyku transmitiyku chay sunquta Diospa sunqunta hinata guiaspa transmitispa Diospa sunqunta hermanospis necesitanku sunqun urapi kananta urapi sunqun kananta Dios yachan astawan ñuqamanta iglesia astawan ñuqamanta iglesia dirigiwanqa Diospaq siervon astawan allin tiyan paypata Diospa sunqun hina humilde sunquwan hap'inqa pay Dios ujmanta uj llank'anqa paykunapi kicharispa bendicionninta qunqa kunan paqarin chayniqta parlay munani uchikanta Saúl hina Saulqa uyarirqa Diospaq palabranta Saulqa hap'irqachu manachu mana hap'iyatirqachu imaraykutaq mana hap'iyatirqachu pay imarayku ma hap'iyatirqachu Diospa palabranta pay phani parlanchik kanpis yuyarispa kayniqta supay llank'arqa paypi sunqunta pataman uqharirqa qan astawan allin kanki qan allin ruwanki hinata ucharispa imaraykutaq chay pataman sunqunta churay munan supay t'unasqa kananpaq Diospa contranpi iglesia contranpi Diospaq siervoj contranpi kunan paqarin hermanos atinchis sunqunchista apaqayta Diospaq ñawpaqinpi Diospaq palabranpaq ñawpaqinpi iglesia ñawpaqinpi siervoj ñawpaqinpi sunqunchista uraman churasun chayqa hap'isun chayqa Dios bendicionninta quwasunchis kunan paqarinpi Saúl hinata narqa supay sunqunta pataman churarqa chanta mana munarqachu menospreciaspa Diospaq nisqanta Saúl munasqanman ruwarqa chayrayku Saúl wañun fracasan kawsayninpi kunan paqarinpi tukuy wawqi masis hayk'aq apaykuna Dios parlaqtin Jehová tata Dios nin iglesia Diospaq siervon nin chay hermanos kawsanachis evangeliopaq hermanos kawsanachis Diospaq Señor Jesucristo chanta astawan temprano hamuspa iglesiaman kawsayninchispis sirvispa uchikantawan astawan pisi mikhuspa astawan pisi gastaspa ñuqanchispa Señorpaq kawsaspa Diosqa bendicionninta quwasunchis Dios llank'anqa amén hermanos kunan paqarin kaykama compartisunchis orasaq chanta presentador anunciosta qunqa Tata Dios kunan paqarinpi uyariyku Saúl niqta Saulqa graciata tariparqa huch'uy kasaqtin Israel tribukunamanta Sonqon urapi kasajtin, humilde kasajtin, payqa nerqa, ñuqa mana dignochu kani kay graciata hap'inaypaq, ñuqa huch'uy kani, mana kallpayuq kani, llawchu kani, mana atinichu dirigiyta kay Israel llaqtakunataqa, manchachikuni, yanapaway Señor. Chay sonqopi Dios uqharirqa, uncionninta qorqa rey kananpaq Israelmanta. Chanta Dios gracianta qospa, khuyayninta qospa, bendicionninta qorqa. Pero supay hap'ispa Saulpaq sonqonta uqharispa pataman wicharchispa pataman astawan uqharispa sonqon hatunyarqa. Kunanqa qhesachan, menosprecian Diospaq palabranta. Astawan allin Diosmanta kani, ñuqapis atini ruwayta, ñuqa allin ruwani, razonniy tiyan, allin kani, manchay k'acha kani, alajo kani, chantapis manaña necesitanchu uyariyta Diospaq nisqanta. Diospaq Saulpaq sonqon hatunyasqa kasarqa. Jehová Tata Dios palabranta qon kanpis, Saúl wañuchinan karqa Amalekkunata. Jinapis Saulqa mana jinamachu kanman, mana allinchu kayqa nispa nerqa, mana munanichu jinamanta, astawan allin munayniyman jina payqa ruwarqa. Chaypi Saúl tukuy imata chinkacherqa. Tata Dios kunan paqarinpi ñuqaykupis Diospaq ñawpaqenpi mañakuyku, munayku uyariyta, mana imapis kaykuchu ñuqaykuqa, Dios dirigiwasaqku allinta, iglesia Diospaq siervon guiawasaqku, transmitiwasaqku Diospaq palabranta, hap'isaqku jinamanta kawsayniykupi kanqa Diospaq obran, Diospaq bendicionin. Bendici tukuy hermanosta Bolivia suyumanta, chantapis La Paz llaqtamanta, orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.